ngasi paliba lengasina madi mari lina bo thoi kisina sawai ne hanga koiba mahi sing suti thadokba amadi thingna thaba sa masi yamna ludaba amadi masi chongom yam chadaba adunba thongmani haina lawi lamdam masida leiba mi khudingmakta amadi mahi singda masing lakamdaba awaba amadi jethe kya mahi singda disturbance kya nang siboba awang kya nang lakngai awaba kya khangi tan masida oi hojik leiba irang sigi namada oi haukiba tan tara tare tagi hona oi ni oiba oi government amadi private school sing migration sing pumna oi suti thadopudi heina bima oi mama ki chatharpa amde heina do hojiki leiba irang sigi kudong sa bolorga irang sigi namada oi leipak miyamna amadi migration goi lakani haibdi namada iram da masida leiba migration go makogi democratic right ko nangsanaba mai masin tamda akai bakya pina na ki moongda haitare ngasi pali bolenga sina madi mari lina bo mothoi kisina sawai ne hanga koiba migration sing suti thadokba amadi thingna no thaba sa masi yamna ludaba amadi masi songom yam chadaba adunba thongmani haina lawi hauki barget 17 dagi hanga kogi tuan ba notification kya thutna kogi date 18 19 suti thare haina mula tokwa maduri makhatar koda tang kun gamari da kurtam kun manga suti thare haina mula tokwa algo loina lina hena ngai badi akogi lamdam amada na tarna kunai amada acho lanjau kya thulobsu acho lan kya thulobsu malim ge le maidang si ko da mahi lesson amadi tuan mahi ko mari leina ba lesson sing tingan ba amadi mahi kan da kai ni ba ha se masi thengati adabu laibak thibadi hena nga angpa mana oitam kun ga taruk ta thokiba na notice amagi matungina akoi education SK director thokina notice amagi matungina akoi ngahan makai thingdena lagliba asugum laba mahi lesson sing nasi makhata na tam kun tare tagi makhata na adumok thingjale hariba school college thingdenmagi aba se akoi suti thadopagi thwa se masi makhata ba notice ama tholok di boba matam kaktina thingla ba wakhom ko si tasing laibak thibini amagi masi mairoi khunaida tin jang na ba ni som chana na ba to ba thong amani haina sulawi ngasigi lenga amani leiba aikogi hamnai ba jingsina leiba irang asida aikogi misam praja amadi miyam bilang thum nga ko ngamdraga thingena taina ko ngamdraga nasi khongda taini aibu tu moongda aikogi miyam ihoksu kiba aduga miyam bilang thum amadi miyam praja miyam sum nga ko ngamdragi thong asya asumba thong asi khudak lepi gadamni amadi koi athingba thamiba amadi suti thatoiba asumba tuan mahi lesson sing asya hayeng dega hona athing masi lotho kanda aikogi mahi lesson sing go hangto kanda mahi lesson go makhata na mani tamna mahi masin tamngi ayaba do lehengadabani amadi mahi lesson go iba democratic right do matoi da ne ko masi mahi to ki mahi ni thujari mahi roi habsi kunai mada namna aikogi malim gi thakta manako kunai sengwa chagu ro da padi manu oiba kogi yanglen saromani ona ngasigi leiba kogi kunai sida hingiba ngasigi mahi lesson sina makoi tin jang taragadi sum sa taragadi aikogi tungda lakdriba aikogi tungche kunai do madu mating leiba amadi masak tokpa kogi lamdam ma kunai ma lingba ngamoi amadi mali thakta manu kunai ko ngamoi amadi aikogi lamdam sa leiba kogi nyoi do kunai sia aikogi safar ko dilam jenda tapthar kani amadi aikogi leiba aikogi ilam dam sa leiba ko khudimo aikogi mahi masing lamdam di tuan am kya da aikogi safthar na ba ai marai sai tar na ba thong amani haina to bi sai